mempunyai desain yang padat dan kuat. Speaker ini sudah IPS 6 yang melindungi speaker dari percikan air. Jadi kalau pas lagi hujan, kakak bawa speaker ini, jangan takut khawatir nanti rusak, nggak bisa bunyi atau gimana. Speaker ini karena sudah tahan sama air. Speaker ini sangat cocok untuk digunakan dengan kegiatan indoor atau outdoor. Nah, speaker ini pemakaiannya bisa sampai 11 jam. Jadi kalau kakak lagi dengerin santai gitu, dengerin musik, ini bisa tahan sampai 11 jam. Dan di sini juga terdapat teknologi TWS. TWS itu True Wireless Stereo. Jadi kalau kakak beli 2 speaker ini, bisa dikonekin 2 speaker sekaligus. Jadi nanti hasil suaranya jadi kayak stereo gitu. Nah, kalau pengen tahu lengkapnya lagi, kakak langsung datang aja di Welcome Shop Paragon lantai 3 ya. Jangan lupa, saya tunggu. Terima kasih.